um can we combine tibetan repetition of mantras tibetan repetition of mantras ah. and various visualizations with the practice of vipassana i feel i need the two practices is it wrong for you can you give us your ideas on how to uh, do this did you need to understand the mantras 다 배서래. 음. 단 남주 모두 Uh, of course uh, it is it is, it's perfectly possible to combine the two practices even from the point of view of tibetan buddhist path uh, the core practice is really the kind of contemplations that the vipassana practice suggests reflections meditation the uh, discursive meditations and the recitation of the mantra and visualizations of the vajrayana teachings are in some sense uh, complementary factors they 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 enhance the the actual practice which is the which is the contemplation oh jeong sang and you um, talked to gente you said she said oh so you think you can't learn language alone you know that that's true uh, right just in the world just there is the danger on the part of people to have the kind of the the the, the impression that in order to uh, practice uh, buddhism in in the in the tibetan way you need to have All the ritual aspects of it, such as uh, blowing a trumpet, the long the long horn, or uh, playing the clarinet and the cymbals and so on, and this is not really this is not really the the, the essence of the practice. And uh, and I in fact used to tell people and also Tibetans that um, uh, perhaps one of the greatest exemplary figures within the Tibetan history, which. whose life embodies the true practice of Tibetan Buddhism was Milarepa the great meditator and if someone were to search his meditation cave um uh, you know i'm sure that you wouldn't their person wouldn't find any ritual implements like a long horn or a cymbal or a clarinet or nothing like that would be found banada kasuri never shadow never shadow ji haseu de bomkara and when the indian buddhist master atisha came to tibet in the 11th century this is in the western part of tibet he was met by lamas and monks there was a, you know, there was a huge reception and he saw them coming and they were uh, very impressive looking llamas all on horses, very ornately decorated with all sorts of colorful uh, garments and thongs and you know sort of bells and and the llamas themselves were wearing really impressive costumes with very colorful hats and some hats even have kind of um, birds head and that sort of thing. The Indian master was so surprised and shocked, and he said, "Oh, the Tibetan ghosts are coming!" So he sort of hid his head. He didn't want to see. He thought it was a sort of a vision. Uh, I think that is certainly sarcastic. Yeah. So in a way, that was a sarcastic uh, response to this perception. So um, the Tibetans got the message, and then they, you know, sort of. descended from the horses, set the horses somewhere else, and, and then got dressed into a kind of more simple monastic robes. And when they approached uh, the Indian master, then he was very glad to see them. So the, the thing is, you know, uh, <clears throat> most of the Tibetans uh, know about these stories, and we, you know, constantly tell this story. But at the same time, uh, sometime, somehow we seem to be, sometimes get caught up in this kind of colorful ritual paraphernalia with all the kind of costumes and the color and so on so uh, since we become refugee uh is we find we because we because we find a we find i think a very good opportunity to change these things so since then i first of all stopped stop all these suddenly because elaborate where the expensive sort of things so this is very good uh, easy to wash mm. <laughs> and very very comfortable those who are brocades, brokers away brokers uh, when you that brocade, you see the touch uh, and the skin very rough very rough and no possibility to wash mm -hmm. so in the heat in india and also so often sort of uh, tapakwa uh, you get sort of um uh, get dirty yeah? mm -hmm. then it's a very difficult see, to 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 wash so therefore these are i think circumstances itself uh, makes these are impossible to wear so that's very good, very good i think very fortunate mas o perlia che be ja se ro be chapa phesi mido jingni chapa phesi yo are one could say that if you look if one were to look at uh, one of those um upper garments like a, like a kind of a vests that the monks wear um And there's a, you know, the, the more impressive ones, elaborate ones have silk brocades uh, in the, instead of the yellow patch. And if you were, if one were to examine one of them in Tibet, one could actually guarantee that, they, that the, the dirt collected on the uh, um, few generations uh, uh, collar, sorry, oh. Oh. the dirt collected on the collar would be probably s several generations old. <laughs> I think such things are really foolish. Yeah. <laughs> yeah. We are really, you see, i will say, I mean, repeating Buddha's name, but indeed with our practice, sometimes we really neglect about the Buddha's sort of instruction. I think that's very sad, unfortunate. So if we accept, or whether we accept religion or not, it's entirely individual right, our freedom. If you, if you want to say accept, then should be serious it should be sincerely practice that's important so so i i really feel the time is come now to to examine our sort of some of our traditional sort of the uh, habits. Uh, habits so in any way like that so the other religious tradition also uh, in in the other religious tradition also i think the the people once you accept religion then we should be serious and sincere and implement in day to day life then you really get some value if religion religious faith remains just like a part of tradition then that much use hmm that has